Acelera e plan di introduci Scol Arubano Multilingual na tur scol y den un tempo mas rapido, pasobra Papiamento mester drenta como idioma di instruccion di nos enseñansa. Y p'esey nos ta haya lamentabel cu awor aki tin un grupo di 16 persona cu a caba nan estudio di bachelor den Papiamento na IPA y ta sin trabou. Ora ami tabata minister, mi a zorg pa cuminsa cu pensionadonan poco poco pa nan duna espacio na esnan jong cu ta biniendo. M'a atende e problema di overuren pa asina aki crea espacio pa esnan jong por haya trabou. Tabata tin hopi protesta, pero esey ta goberna cu ben premira, plania pa esnan cu ta terminando nan estudio por drenta enseñansa y hasta m'a bin pa flexibilisa loke tabata exigencianan di antes. Hulanda a bay mas leu ainda cu e flexibilisacion pa haci posibel cu un cu tin bachelor den Papiamento cu a caba na IPA, cu tin tur tools pedagogico, por drenta enseñansa basico tambe. Y nos ta mira cu ainda e minister actual ta contrata pensionado y no ta atende esnan cu a caba nan estudio na IPA y ta sin trabou. Ta increibel, Aruba ta practicamente e unico pais na mundo cu bo ta haya docentenan cualifica y sin trabou. Y p'esey ta importante pa bo maneha bo budget di enseñansa di tal manera cu bo por crea espacio pa asina aki por contrata esnan cu ta terminando nan estudio pedagogico na IPA.